Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoerlar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr-aq, Manq mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq deuq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw ghoflar-awr, Yeqsur aqdui-anr ghaqnav bi nar mae, aqdui daefzir-anr taf mae-awr, khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq deuq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw ghoflar-awr, Yeqsur aqdui-anr ghaqnav bi nar mae, aqdui daefzir-anr taf mae-awr, aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae, aqyawf paw ghaq khaqlarni, aqdui can ngae, aqyawf sheuqghae lawq. Aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae, Yawsanr Miqyaer paw ghaq khaqlarni, aqdui can ngae, khaqdzer dov-aer zawr ghae nyani. Khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq deuq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw ghoflar-awr, Yeqsur aqdui-anr ghaqnav bi nar mae, aqdui daefzir-anr taf mae-awr, khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq deuq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw ghoflar-awr, Yeqsur aqdui-anr ghaqnav bi nar mae, aqdui daefzir-anr taf mae-awr, aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae, aqyawf paw ghaq khaqlarni, aqdui can ngae, aqyawf sheuqghae lawq. Aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae, Yawsanr Miqyaer paw ghaq khaqlarni, aqdui can ngae, khaqdzer lof-aer zawr ghae nyani. Khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq deuq Sanqpaq yaerbof ghaqkhav larni, aqdui cawq-eu ngae, khaqdzer lof-aer dzawr-eu nyani. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr noeqkeuv-awr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq jawrgaq ma. Iqnan yagaq-eu guiqlanq dawqkawq-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv mae. Aerkhawf, nymq-mr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv maqjaw minav-aer, dawqja tiqkhaeq jacawq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqnan navluf aqyawf tiqnan lof-aer aqyawf tiq yamq-anr dawqkawq heudeuq aqdui Aqkaqyaq-eu gharduq bimanr gaqluf ma. Aerkhawf, nawmaf yawqnan navluf narhaq luf-eu maqsiq tawr. Yawqnan navluf yagaq luf ma lor. Nawr yagaq ngae, nawr narhaq luf ngae, aqjox-aer ghaenya-aq, nuima-anr anrlar mir-a lor. Myavnuiv-anr mawrlar-eu lof-aer ghovshaw lar mir-a lor. Nawr maqghovshaw nya-eu khawf, yawqnan navluf narhaq luf nar, tiqnan-aq, nawr yawmuiq-aer siqduq mawr duq lar nya mae. Nawr nuima lafkhoer keuvni narhaq mawf-eu nuima anr nar, Miqyaer nawq-anr nuinoeq nuidur hawr-eu noeqshiq noeqmawr nyani, ghovshiq ghovshaw lar nyani janrnya mae. Mawf-eu tsawrhaq-anr bifnaeq-awr, loq-eu tsawrhaq-anr cawba naeqlaf taef-a. Mawf-eu tsawrhaq-anr bifnaeq-awr, loq-eu tsawrhaq-anr cawba naeqlaf taef-a. Aerkhawf, nuima maqanr nar, nuima maqkeuv nar, Miqyaer nawq-anr arnavni cawba mawf khawf maqcawba nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawqkawq-aq, Miqyaer-euq dawq-aq, yawdaef mae. Piq-ir byov-ir nya-eu maqbaw-a. Miqyaer nae aertaq nar, kharaer taq-eu yawqdawq navluf yawqjeq navluf bi keuvle-awr bibyan lar-eu mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali heughaq aqsurghaq-a laer aer nar, Miqyaer nae arhu banae Aqdaq khawr-eu Erbav iqbax mr-euq taf nar, tsawrhaqzaq-euq iqbax bi tsiqshawr-eu gharduq bi kamq shirdan le-eu, nawq-euq oeqpaq tiq ghaq bi oe ma laer aernaeq taq-euq mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali laer aer-eu heughaq, Miqyaer nae Aqdaq Erbav-anr nae sarjax aernaeq taq-euq lof-aer aryamq tsaqlar ngae, tsawrhaqzaq-euq zir ghawqmya zir ghawqmya jo dzeur-ir ngae, Miqyaer nae mirtsaq khoertav bidaef le-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr heugar nae nar, Jarlif dawqkawq-anr narhaq sher. Heqbyaer yawhuiq 2 yawnyir 14 hawr-eu 15-anr tiqpov hawsher. Aqyawf nae aqyawf-euq zaqdeuq laer kur-euq khoerdeuq-aq, shiqshaq jir piluf-eu tsawrhaq pyeuf-eu lof-aer, Yeqsur khawf aqyawfmaf-anr durler-awr, aqyawfmaf lof-aer shiqshaq jir piluf-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Aqyawf kamq shir-eu lafkhoer tsawrhaqzaq-anr bishir-eu baoq jav-eu naef Saqdaq-anr lavluf lavshaer-eu gharduq, aqyawf khoerlof-aer pyeufle-euq mae. Khoerlof-aer mrle-euq khoer, tiqyir jir tiqyaer juq ni shirgar guv-eu jeq-euq zaqkhav yageuf luf-eu tsawrhaqzaq deuq-anr aqyawf bibuq bi law-ir-eu mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqdui naeq-aer marmarni jawr-eu, marmarni ghae-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, Ermaqnoeqlar laer aertaq-euq mae. Ermaqnoeqlar laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle-eu laer aermawf-eu mae. Yeqsur-aq, marmarni Miqyaer ngar laer pyeuflar-euq ghawqmya jeq-anr nae mawrlar siqlar-eu mae. Tiqjeq-aq, mawrner kuv lafkhoer daefle-awr, mawrner khawrlanq-anr ciqyuf taq-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawrbo zaqdeuq jawrgar mqtav ghaqkhaer aernaeq le-awr, yawrbo zaqdeuq ir ngae uqduq yatanq-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqguir guirma tiqsiq dovlar-awr, sanqpaq daefle-a laer bisiq ni tsawrganr anr-eu deuq-anr aqguir khoersiq sheuqghae-awr, mawrner kuv khoertav naqler taq-awr, heugar yufluf mae laer bisiq-awr, tsawrganr anr-eu deuq caw tae ghae-awr, aqguir naqler taq-euq mawrner kuv-anr urler-awr, aqdir yamawr-awr, uqduq tanq-awr, shuir lawrbaq murlaq heudeuq arpoeq khavdui dui-eu lafsawq bifnaeq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Yeqsur maqdaef le-euq yawkaq ghawqmya yir ca ngae nae, yaqmiq aqbur yaqguq tiq ghaq aqnyir pirle-awr, aqli tiq li ya ciq taef-a laer, aqli khoerli-anr aermaq noeq lar laer myanrnaeq taef-a laer aertaq-euq khoer pyeuflar byanlar-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, aqyawf shir-euq khawf, 3 nan 3 mir nar ghofdaef lar-euq mae. Heudeuq-aq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mae. Heudeuq pyeuflar-eu jeq-anr haw-awr, mar mar ni Miqyaer pyeuf-eu laer yasiq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer-aq, Miqyaer-euq byan duidui-eu jeq tiqbyan anr-eu mae. Teumirnae Yeqsur-aq, shiqshaq jir pi-awr daefle-euq khawf, mar mar ni Miqyaer ngar laer heugar pyeuflar-euq heudeuq-anr hawngae yasiq-eu mae. Zanqler duidui paq-aer ghae-eu mae. Yasiq tsawrganr anr-eu khoer smr-aq, ghawqmanrni kaq-eu mirkhanq-anr jawr-eu mae. Aerkhawf, Irsaqleqlav mirkhanq-anr Irsaqleqlav sanqpaq tiq ghaq daefle maeq laer aqguir guirma tiqsiq aqyawfmaf-anr garma sheuqmaeq naeq-awr, Irsaqleqlav mirkhanq Baeqlaeqhaeq meuq lafkhoer jav-eu mawrner kuv tiq kuv-anr sheuqkeuv naeq-awr, naqler taf-awr tsawrganr anr-eu deuq aqdir urler khawngae yamawr-awr, uqduq tanq-awr, yawqha-euq mirkhanq-anr ghof-ir-euq mae. Tsawrganr anr-eu khoer smr ghaq sanqpaq pyeuf-eu mae. Sanqpaq daefle-euq gar uqduq tanqlar-euq mae. Aerkhawf, zanqler paq-aer ghae-eu tiqjeq parya mawr-euq mae. Sanqpaq daefle nar-aq, sanqpaq-euq khawrnymr lafkhoer yadaef le-eu beutawr laq. Aqjeq mirnae sanqpaq daefle-euq mawrner kuv-anr daefle-awr, mawrner khawrlawq lafkhoer ciqyuq taq-eu nga. Heu-aq, aermawf-eu tiqjeq jav mae. Yeqsur maqdaef le minav-aer nae ghawqmya yir ca ngae nae heulof-aer yapyeuf lar laer aertaq-euq Miqyaer-euq sarjax dawq jav-eu mirnae, Miqyaer nae aertaq-eu lof-aer pyeuflar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, sanqpaq pyeuf khawf, Miqyaer pyeuf khawf, mawrner kuv-anr daefle-euq-aq, sanqpaq tiq ghaq-anr nae irsaqyaq tiq ghaq-anr keuvni, smrmuiq yaq tiq ghaq-anr nae saqyaq yanqyaq tiq ghaq-anr keuvni khageuf-eu gharduq daefle-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, Miqyaer nga laer-aq, aqdir tsawrhaq pyeufle-euq mae. Tsawrhaqzaq lof-aer shiqshaq jir pi-awr daefle-euq mae. Tsawrhaqzaq, yaqmiqzaq tiq ghaq-anr nae daefle-euq mae. Muiq-eu shawr-eu miqdaf daqshuif Maqli laer kur-eu ghaq-anr piler-awr nae daefle-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 1 yawnyir 18 khawr 25-anr tiqpov hawsher. Shiqshaq jir pi-awr tsawrhaqzaq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, saflar-aq, Miqyaer pyeuf-eu mae. Lormav yawhuiq 1 yawnyir 2, 4-anr tiqpov hawsher. Jarlif lafkhoer boftaq-eu lof-aer Miqyaer aqyawf-euq gharduq ngaeqdan deuq-anr ghoe-eu lafkhoer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bi keuvle ma laer, arhuba nae sarjax dzaqtaq-eu dawq jav-eu mae. Khoer-aq, aqyawf-euq zaqyo pyeuf-eu aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv mae. Tsawrhaqzaq-anr taf-eu pawnae sawrle nar, aqyawf-aq, sanqpaq Daqbir-euq zaqdeuq uvdeuq-eu lafkhoer nae daefle-euq mae. Miqyaer-anr taf-eu pawnae sawrle nar, aqyawf-aq, Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu garkawv huiqdui dui-eu baoq lafkhoer aqdui-anr bimawr laf-euq mae. Aqyawf shirghaq-euq garnae Miqyaer nae parbi ghofdaef lar-euq lafkhoer bimawr laf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Heqbyaer yawhuiq 4 yawnyir 15 lafkhoer-eu, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, Miqyaer pyeuf khawf, tsawrhaqzaq yarkhaq dar-eu jeq-anr shaqzanq jircuq ni-anr aqyawf daqle-euq mae. Aqdui-euq pirma yawhuiq ghaq, aqdui-euq ghaq baqduq-anr ghawqshaq gaq-eu maqsiq nya-eu ghaq maqngeur-a. Aqdui lof-aer murjur jur-eu yawqjeq navluf-anr yadaq haw-euq pirma yawhuiq tiq ghaq aqdui jawr-eu ma. Aerkhawf, aqyawf-aq, iqbax maqmr haw-aq. Aqyawf-aq, irsaq saq-eu jeq-anr khawf daq-awr, ghaqdoer doer-awr, ghawqshaq-aer khawf ghae-awr, ngoer khawf ngoer khawr-awr, khaeq gar khar gar khawf yadaq-awr, murjur jur gar khawf daq-eu mae. Aqyawf-aq, khaer-eu khar-eu gar khawf, murjur jur-eu gar khawf yadaq haw-euq mirnae, murjur jur gar yadaq luf-eu tsawrhaq deuq-anr khawf cawba nya mae. Teumirnae, aqdui nuima zifdan ni taq-awr, guiqlanq yawdzanr tiqbyan ni jav-eu Miqyaer-euq dzoeqdzaq nuirmanq maeqshi jiv urler kar-eu. Khoergar aqdui khar lof ngae cawba naeqlaf-eu ghaq, ghawqshaq gaqnaeq laf-eu jeq-anr aqdui yamawr-awr, guiqlanq yawdzanr-anr aqdui yamawr taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lurkaf yawhuiq 9 yawnyir 57, 58 lafkhoer aer-eu, Yeqsur khawr-eu zaqlanr deuq garpaer leluf ngae, tsawrhaq tiq ghaq caw tae ghae laf-awr aer-eu, Sanqpaq-or, nawr aqgar ir-eu maqkaq, ngar khawf nawq-euq maeqnan caw tae le ma laer aer-eu mae. Yeqsur aqyawf-anr aerkhof naeq-eu, Byaqhir khawf banqbaw, arjir deuq khawf yaqduq baw mae. Aerkhawf, tsawrhaq-euq zaqyo-aq, uqduq ciqdaq har maqya-a. Ghaqnaq naqduq maqjav laer aernaeq-eu mae. Yeqsur-aq, mirtsaq khoertav daefle-awr jawr ngae, tsawrhaqzaq-euq gharduq yawqjeq navluf-anr aqyawf yadaq-awr yapi-euq mae. Khavbaev baevma piluf-awr ghaqdoer doer-eu lof-aer, tsawrhaqzaq-euq shaqzanq dawqtawvluf, iqbax nargawr dawqtawvluf piq-awr, aqyawf lafyaq-anr kamq shir ngae, lafyaq khoertav piqdzae naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq-euq gharduq shaq-eu ghaqdoer khawf doer, ghawqshar shaq-aer khawf ghae khawf-awr, ngoer khawf ngoer khawf-awr, tsawrhaqzaq nae khaeqnaeq khavnaeq-eu gar khawf yadaq-awr, naef saqdaq nae murjur jur gar khawf yadaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Heqbyaer yawhuiq 2 yawnyir 18-anr hawr-eu yawhuiq 4 yawnyir 15, yawnyir 16-anr hawsher. Yeqsur yadaq yapi-eu lof-aer aqdui yadaq yapi ngae, aqyawf aqdui-anr cawba nya mae. Teumirnae aqdui khar lof ngae, aqyawf-anr yaghoe-awr yashar mae. Sanqpaq Yeqsur Kali laer aer-eu-aq, aqdui-anr kakhof-eu ghaq mae laer aermawf mae. Yeqsur aqdui gharduq mirtsaq khoertav daefle-euq-aq, aqyawf aqsurghaq pyeuf-eu aqjeq mirnae daefle-euq laer tsawrhaqzaq bisiq nya lar-awr bi ghovshaw ni taef-aer maqngeur-eu tsawrhaqzaq-anr kakhof le-euq mae. Teumirnae aqyawf daefle-awr jawr ngae, tsawrhaqzaq-anr nargawr lavtaq naeq-eu hawr-eu, shir-eu gar bi ghofdaef lar gar taef-aer maqmr mawf-a. Aqyawf daefle-euq aryaer huiqdui dui-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq dawqtawvluf kakhof-eu jeq yanya ni, saflar daef-eu jeq yanya ni, mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu daefzir yawshuif yanya ni gharduq gar mrle-euq mae. Nar-eu gawr-eu jeq-anr lavtaq naeq-eu jeq hawr-eu, shir-eu tsawrhaq-anr bi ghofdaef lar-eu teu-aq, tiqkhaer larkhaeq taef-aer gmq-eu jeq mae. Aerkhawf, aqyawf nar-eu tsawrhaq-anr lavtaq-euq hawr-eu, shir-euq tsawrhaq-anr bi ghofdaef lar-euq teu-aq, aqyawf-aq, aqdir Miqyaer pyeuf-eu gar aqcawq bisiq nyani, aqyawf-anr jan-awr kakhof-eu jeq biya ni gharduq mae. Aerkhawf, Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, yawqnan navluf aqyawf-euq maeqnan arher arher ghaq-anr nae caw tae luf mae. Tiqpav na deuq-aq, kaqmur bi janrdov-awr yadzaq ni, tiqpav na deuq-aq, bisiq bimawr-eu jeq janr gar yamawr ni, tiqpav na deuq-aq, Yeqsur dawq ngaeqbanq ngaeqlaeq gar yawbanq pov laer caw tae-eu mae. Aerkhawf, tiqpav na deuq-aq, kakhof-eu jeq yanya ni, saflar daef-eu daefzir yawshuif yanya ni, Yeqsur maeqnaeq gar narhaq-eu laer caw tae luf mae. Aqkaqyaq-euq dawqdaq aer-eu lof-aer, yawmuiq jav gar yawdoer khawf jav mae laer aer-eu mae. Teugar durni, Yeqsur mirtsaq-anr jawr ngae, Yeqsur-euq maeqnan caw tae-eu deuq dawqtawvluf yawmuiq taef maqngeur-a. Yeqsur-anr muir-eu deuq, jabu jadoer-eu deuq khawf caw tae-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur-aq, heudeuq dawqtawvluf-anr daq-awr, tsawrhaqzaq-euq gharduq lafyaq khoertav kamq shir-awr, ghaqler jir-awr ghofdaef lar-euq mae. Iqbax baqdanae tsawrhaqzaq yashir mae laer Miqyaer nae yarkhaq darcaev taq-eu jeq-anr, tsawrhaqzaq aqyawf-anr ghoe-awr buq-ir law-ir ni kakhof-eu gar mrle-euq mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 17-anr hawsher. Miqyaer aqyawf-euq zaqyo mirtsaq khoertav oe-euq-aq, mirtsaqzaq-anr yarkhaq bidar-eu laer bi oe-eu maqngeur-a. Tsawrhaqzaq-anr bi kakhof le-euq mae. Lurkaf yawhuiq 19 yawnyir 10-anr tiqpov hawsher. Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq aqjeq-eu gharduq oe-euq nga. Byov-ir-euq tsawrhaq-anr pov-awr kakhof-eu gharduq oe-euq mae. Yeqsur-anr maqghoe maqjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf byov-ir taq-euq tsawrhaq mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq dawqtawvluf ghofdmr dzaelar-awr, Yeqsur aqyawf-anr janlar nyani gharduq gar mr ghaq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq, naef Saqdaq nae bikhoeq byov ghae-euq tsawrhaq deuq pyeuf-eu ma. Teumirnae, naef Saqdaq khawr-eu iqbax-euq baoq uqmov nae dovlar-awr, Yeqsur-anr ghoe-awr janlar-awq. Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr, nawq-euq gharduq lafyaq khoertav kamq shir-euq ghaq, nawq-euq iqbax gharduq khawf aqyawf kamq shir ghaq mae. Nawq-euq iqbax khawf aqyawf yurdzae naeqlaf taef-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawjeq majeq aerngae, ngar nawq-euq gharduq lafsawq laeqhmq taq-awr, ngar nawq-anr khaeq laer bifnaeq ngae, nawr maqyur nar, aqsurghaq-anr ca ta. Bif-eu ghaq nya laq, maqyur-euq ghaq nya laq? Ngeur mae. Bifnaeq ngae maqyur nar, maqyur-euq ghaq ca-eu mae. Teugar dur mae. Yeqsur nawq-anr kakhof-eu gar mr ghaq mae. Nawq-anr iqbax pyaeqnaeq-eu gar mr ghaq mae. Aerkhawf, nawr maqkhageuf nar, nawq-euq dzerdzaq-anr ca mae de. Bifnaeq ngae maqkhageuf-eu deuq maqnoeq pov maqnoeq par nar, Yeqsur-anr maqjan nar, Miqyaer daqoq shiqbuir lanma laeqhmq taq ghaq mae. Tiqnan keuvlar ngae, naef deuq naeq-aer, yawsanr yawhaiq deuq naeq-aer, naef Saqdaq Luqsiqpaq naeq-aer, tiqkawv lof-aer miqdzaq lanma-anr yapuf-ir mae de. Teumirnae, Miqyaer nymq-mr maqjan-eu deuq-anr bi janlar-eu aryamq bijav-euq mae. Nymq-mr aryamq ca duidui mae. Maqjan deuq-or, yufnoeq beular-awq. Yeqsur-anr janlar-awq. Yeqsur-anr jan-eu deuq-euq gharduq nuisar of-eu mqtav mirkhanq Miqyaer lavsav ghaq taq mae de. Mirkhanq teukhanq-aq, maqshir maqnar-eu mirkhanq, maqsaq maqyanq-eu mirkhanq mae. Aqyawf-anr jan-eu deuq yazir bidaef bijawr-eu laer Miqyaer nae laeqhmq taq-eu mae. Nawr teugar maqya jawr nar, ghawqshaq shaq-aer yaghae mae. Saqdaev yanqdaev-euq maqjir ni yirtsov ni yawqnan navluf yasaq mae. Miqdzaq lan lanma-anr siqbuir buir-aer jav-eu lan-anr puf-awr, yawlanr yawpir pir pir-aer, yawsaf saf saf-aer, ngoer ngoer uir uir-aer, sheuq teuf teuf-aer yasaq mae. Teumirnae teugar maqya saq-ir ni, Yeqsur-anr janlar-awq. Maqjan deuq-or, aryamq maqjir nga siq. Nawq-anr dawqluf nga siq. Sanqpaq Yeqsur-anr janlar yawq de. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Kuv-eu tsawrhaq zanr mya, sherdov tsawrhaq-euq cuq taef, Kalizaq geuf-eu zanr mya, Miqyaer mirkhanq maqya gaq. Aqcawq maeqhu le-awr nawq maeqnan gaq nar, nawq ghaq tuq ngaq noeqshaq. Kalizaq tsawrmyanr pir-awr, Miqyaer nuinoeq maqpov. Kalizaq tsawrmyanr pir-awr, naef sanqpaq zaq pyeuf jir, noeqtmq jeq aqgar le, laqkhaq caev aqgar jav. Miqyaer mirkhanq-anr lekeuv arnav byawr nga. Saqjaq zif-eu tsawrhaq